Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Lah, tumben banget ini ada cewek nelpon gua. Malahan botok banget udah kayak model belajar. Selama hidup gua, bor ini nih ada cewek nelpon. Jangan-jangan ini kali ya yang dinamakan jodoh yang tertunda. Halo, ini siapa ya? Halo kakak, aku Cynthia. Lah, Cynthia tukang jamu yang jualan pecel. Aku Cynthia, admin slot dari situs tergacor terpercaya sepanjang sejarah. Slot apaan ya, Pok? Slot itu judi online yang sangat menguntungkan, Kak. Lah, saya kan kagak pernah main slot, Pok. Kok tahu nomor saya? Cynthia selalu tahu nomor-nomor orang ganteng, Kak. Bisa aja, Pok. Kagak ada cebanan lagi. Kakak mau aku bantu maksuin gak, Kak? Maksuin apaan ya, Pok? Maksuin itu menang maksimal. Cuma modal deposit 30k, nanti Cynthia bantu deh menang sampai 30 juta. Lah, yang bener lah, Pok. Kalau 30.000 jadi 30 juta, ngapa kagak Mpok aja yang main sendiri biar Mpok jadi orang kaya? Cynthia kan orang baik, Kak. Jadi harus berbagi kebaikan pada semua orang. Lah, kalau dipikir-pikir, ya juga ya. Iya, Kak. Nanti Cynthia buatkan akun spesial untuk kakak. Nanti Cynthia setting agar maksuin, Kak. Tapi janji ya, kalau maksuin ajak teman-teman kakak buat main di situs aku ya. Lah, boleh tuh. Nanti nyamba bapak saya ajak juga main di situs Empok kalau maksuin. Ya udah, saya depoin dulu dah. Ya udah, Cynthia tunggu ya, Kak. Salam maksuin, Kak. Bagaimana ini ya? Gua kagak ngerti lagi dunia perdepoan. Lah, lu lagi ngapain, Bang? Kayaknya bingung banget, udah kayak maling kena kerekam CCTV. Iya, Wer, pas banget ini ada lu. Tadi gua ditelepon sama admin slot, Wer. Padahal kan gua kagak pernah main slot, Wer. Kata dia depo 30.000 dikasih maksun, Wer. Kira-kira bener kagak gitu, Wer? Ya ilah, Mang, jangan percaya sama yang namanya admin slot. Janjinya doang manis, tapi kenyataannya pahit, Mang. Kayak yang udah-udah. Lah, yang bener apa lu, Wer? Iyalah, Mang, toing no, udah jadi korbannya. Lah, yang bener lu, Wer. Untung gua ketemu elu, kagak jadi dah gua ketipu sama admin slot. Buset, lagi ngapain ini berdua-duaan aja? Udah kayak biji kembar. Ini, Ing, amang lu abis ditelepon sama admin slot. Lah, yang bener lu, Mang. Iya, Ing, kata admin slot depo 30.000 dikasih maksuin. Lah udah, jangan basa-basi, Mang. Gas depo, ntar gua ajarin mantra-mantra gitu. Tapi kata Duer tadi jangan percaya sama admin slot, Ing. Janjinya doang manis, tapi kenyataannya pahit. Ya ilah, Mang. Duer didengerin. Dia kan cuma gak mau nget lu kaya aja, Mang. Duer kan hatinya uleran, Mang. Lah, lu ngapa jadi fitnah gua, Ing? Ini bukan fitnah, Wer, tapi kenyataan. Lah, gimana lu, Wer? Kita kan sedara, Wer. Ngapa lu tega banget sama gua? Pakai gak seneng ngeliat gua kaya. Kalau gua kaya kan lu kecepretan, Wer. Yah, dah lah bodo amat dah. Kalau dibilangin sama yang gantengan. Udah mendingan lu pulang, Wer. Jangan menghalangi kemaksuinan amang gua lu, Wer. Ya udah, gua pulang. Awas lu ya, gua gajak main asasakan lu. Untung ada elu, Ing. Kalau nggak ada elu, nggak dapat maksuin gua. Toeng emang selalu tepat waktu ketika dibutuhkan. Ayo dah kita depo emang. Gas 3 kilo, Ing. Ayo Ki, petir Ki. Jangan bikin gue emosi Ki. Buset. Ayolah Ki, petir Ki. Yah, abis Mang modalnya. Lah, gimana Ing? Kata lu maksuin. Padahal udah mulai enak ini pecahannya. Kalau didepoin lagi mah pasti maksuin ini Mang. Lah, yang bener lu Ing. Ya udah, ayo jangan banyak basa-basi. Kita depoy. Lah, gas terus Mang. Udah laki petir. Lah dari tadi kagak disamber-samber. Lah udah laki, pengen ngerasain maksud ini saya. Yah dialah, aki-aki jadi udah nih gue botakin. Yah dialah mang, habis lagi modal lah. Lah lu gimana Ing? Kata lu Maxwin. Kayaknya sih lagi ngegacor ini Zeus. Mungkin besok mang Zeus gacor. Udah besok depoin lagi mang. Depo-depo pala lu kotak. Duit gue udah habis. Malahan duit gue buat bayar Bang Aryan. Ya nyesel banget gue ngikutin omongan lu Ing. Berdosa ini gue sama Doer.